Abonchan nilhah pha. Neo lai thusim khat kagel doh in. Neo lai chun tulai a chapang ho in hiche kichepna anei, anei lou vang kahepoi. Keiho neo lai chan gei chun neo chacha kihi lai in jan lhava noiya loi le gol ho toh kichen jin, gulo kilham kilham te ho kichen jin, anukhah penpen chu kilhapna a anukhah penpen chu aman den jin. Tuni lha jong chu pate labung kahin lah nauva chun anung langa ho ding microphone in pe. Chuchun banban in kahin choi soh kei le, achaina kei chu a chu kachoi den in, ache che lou vang kahe tapoi. Hiche kachoi soh a chu kalunga kagel khat chu, kei hi athem tah ding kahi jeh a chu kachoi khat ahi ti jong kagel in. Ahijongle, ajole ka o kija kha khan ti te gam tah kachoi in na jong um kit in. Hiche kaga geldoh lona chu, neo lai thusim ho, chua kachoina kona kageldoh khat ahi jeh a chu kahin sei in. Chua chu, pate vahchoi la kahin sah nau chun, mol tah hijongle, nute hon ahin sah u le, kitoh chet jeng ahin. Ajeh chu nao la sah chu, SP loi aumin, alto aumin, chule a tenor aumin, paten kahin sah uva vang chu, ipi ham, tulai a, ipi, tulai ipi, ipi vang, gari dipper lamlen a lhai kabah jeng u chu. Kulung kalang, kulung kalang kasah jeng u ahi. Hiti chu ivetna ahile, pate hi insunga luchang kahi vang uva, kakigotnau hi organize ahilou dan kimu thei ahi. Na, pate la, labung kasah nauva jong chu keiho organize kahipoi. Nute vang chu well organize ahiuvin. Na insung kitoh chet jeng uvin. Chua chu mihem i um dan in, ahilouleh i kivon dan in, ahilouleh ipi ham i melput dan in, i hina pa hi kimu thei chu. Kei tu jingkah jong kasei tai, psychologist chu kahi chom poi. Ahinla psychologist hon asei cheng uva ahile, khatvei jong kasei tai, mihem chu aman color adei dungjuiyin alunggel, a nature kihe thei jin, aman dress akiah dungjuiyin, ama umdan akihe thei jin, aman fashion adei dungjuiyin, alungput dan akihe ati banga chu. Pate jong, tuni lha a kalhahsamna pau chu, nute hon, nei hethem kit in tia kaga sei khu ahi. Hijeh chun keiho jong, ijat a kigotna kana nei mai thei vanga chu, ipi ham nute banga, chate banga, kigong tup thei louva kaumnau hi, ipi ham pate ho hi, tahsa le lhagao a jong hi, ipi ham, keiho kalhahsamnau, hiche a kona mu thei hijeh a chu, chomcha example tobanga kaga mang ahi. Ipi jongle, gulou kilham kilham tite a, akisei banga kei chunga microphone hung ti pa chu, vang kihop nei le vang chu vang chang mai thei kahi. Hinla, hiche kachoi den puma la kasah vanga chu, kalunggel pa chu, akah le kanui ji, akah le khem kahi ahi, akah le ipi kati ahi, ti ahi, tin kachoi pa jeh a chu, khat ahin pe, abana hung kitoh kit, abana hung kitoh, kakoma pa ahin pe a chu, la lou ding ti la, pastor pipi kihi a, tia la lou ding. A chu kachoi den jeng ahi, kachoi vanga chu ipi ham ti kahet lou lai a chu kahin sei thu ahi. Kipa umin. Ani chun, nilhah lang chun go hapin ajuh in. Ahile ahung juh pet chun kaven uva tui len in, ka inkote chu insunga aum uvin. Ahile kei hin, ka inkote surprise tah a hi nga gamat ding, hin polut peh ding ti pa hi kalunga kagel chu. Kaleitol uva, baltin la kakichoi. Ahilou na ti lon lon a baltin kakichoi kit in. Baltin kachoi hi ka in pam lang u lamhang um tlai chu tui a le ground pam a tui len. Phat masa lai a chu kache, ahile nga hung kal ahi chu, nga hung kal chu, pat lah a kona mi a golai lai hung chom doh jeng ahi, kakilu thu, kakilu thu thu le. Kei nukha pen kahi vang chun nga alen tah khat jong kaman in, chule ngaprum len tah khat jong kakiman kit in. Kaloi ho chun a-otcha mama jeng un. Ahile jan hi ang chu guju pet tah hi kei jong khup chan chan a hi toka pot deh doh hap pen kakichen a sate, satin kakikhuh a langkhat a batin kachen nga, ngaluh dinga kache chu. Kache le kei masang in khat ana um in, upa khat. Ama koma, namat na imu Thathang katin. Kamatna chu khat ham kamatna chu ati. Kei jong chu ama langa anga pa chu don kit talou a langa hi, kache kit ground langa hung chom doh pen a, kata hi kache kit le, tui chu khup dun chana kamo ahi. Ahile nga khat kamu nan, kadel le kiphalou talou. Hampa lah a kikhol u chu tui lah a vahmang pai tan. Ahile kei kahung doh got chun chapang ho ahung uvin, ngaluh dingin ahung kit uvin. Ahile, ahi ti dan a tunia nga umlou ahi ti, o ti ahi ti jong, kahung kile ahitan. Tui kanoh phei kit a kaveng u lamlen lah a tui chu kanoh phei a in a kahung. Chomkhat jou a, kei nunga um ho chu nga tamtah akimat veng kit in. Nga tamtah tah in kimat kit in chu. Hiti chu hin kaseidoh nom chu a point nia kahin sei ahi. Pate jong tuni lha hi, sappao a isei a le, chingtah a lamjot ding, chingtah a khohei ding pipa, sappao a isei le walk with wisdom kiti ahin. Hiche chungchang thu hi kaseidoh nom jeh a chu kahin sei ahin. Aumdan tui jong chun nga ahin puidoh na dinga chu tui kan lang le nga hung kipehdoh ding, leichunga hung doh ding dan u ahin. Kei kache a chu aso pet tah a kache chu. Kajou a che ho chu mi aphat tancha kihet jeh uva nga tamtah tah akiman u ahi. Atancha helou pa, mingol pa kei chu, ipi ham, kakimalom a, ka inkote surprise a nga hi tamtah kichoi hen lang, hivo nga tin kilesah tah kile lut peh hen ti kana tup ahin. Ahile atancha kahet lou jeh a chu, aphat kahet lou jeh a chu, ima kahilou ahitai. Moreh Doctor Kovind Academy a kaum lai a chu, high school ahin. Ahile mi Namphalong koma kium ahi jeh chun, phatseh Namphalong langa kache. Ahile ka inmipi pastor nu in, Namphalong a ngagop ho chu kaducha, atin. Ken jong ngagop chu dingin sum kakipoh in, Namphalong a nupi ho kom hun ngagop kalheng in atui pen tah ding kala tai. Ahile, ken atui pen tah ding khat chu achun khat kala ahin, tampi sum jong tampi kape ahin. Ahile mi kapohsah a kei jong kiletsah tah ka inneipi koma, ei, ngagop na kan phat e, tui tah na nei kati e, phone a kasei ta chu. Ahile in alhun a chu nga chu amonsa hita chu. Kakiletsah lheh vanga chu in langa chu ngari, ipi ham ngathu itiu tabang, amon ngen chu aman aneh theilou jeh a chu vohcha ana pe ta chu. Lampi kah a hitia, aui ding lampi kah a amon ding chu la hitheilou. Ahile kaloi ho koma kasei tan. Ahipoi, Namphalong a nga tuitah kalhen a tuitah ding. Kalai kati le ka inneipi in, in alhun in vohcha pe tai. Ipi ti hintem, tin kasei. Pastor pa, nachena mun chu, nang ching nakisah lheh vanga chu, nute hon nalhep lhep ahitai. Ahin ti ta chu, oh, kei, mi nei lhep ahitai, ti kan. Ajeh chu Namphalong a khu ichih theilou ahile. Nga khu achun chun a koi chu. Hoiche khu achun pha, hoiche khu achun hoilou kihe theilou. Avom a kichun. Ihe, ikoi, ipi ham imu lou kah a, amahon langa chunsa te tiu, hiche chu, nanga chu amonsa ma eipeh thei chu. Min sum kol ve hin tin kisei theilou ahi. Hia chu, kei jong kiletsah tah a kasei, ka inneipi koma, kahin thot te, tuitah na nei mo kati vanga chu aman amonsa pi min thot e ati pa chu. Ipi ham, kaga seidoh nom chu. Chingtah a hinkho iman lou a le, eiho hi amonsa lah jenga hinkho iman thei diu jeh a chu, hiche, ipi ham, tekahna chu kahin lah ahin, ahijong hitah ahin, tuni lha hin, pate ho, pate nikho toh kilhonin, pate ho jouse, hinkho iman nauva hi, chingtah a hinkho iman lou uva ahile, Vannoi leiset hi chetna mun ahin, vannoi leiset hi, i vet na ahile, agilou pa thaneina mun ahin. Hia chu chingtah a hinkho man ding ti hi, mitheng Paul in Ephesia houbung mite koma lekha ana thotna a, bung 5 chang 15 pat a 17 chan hi kahin simdoh nom in. Ephesia bung 5 chang 15 pat a 17 chan. Hijeh chun iti nachon um, chingthei un, kihong phauvin, mi lungbei ho banga chon louvin, miching ho bangin chon un. Tulai nikho hi aphat lou jeh hin, phat kijen petcha hi kicheh un. Hiche jeh chun lungthim beiyin um hih un. Pakai lunglam ipi ahi heuvin. Pathen in athu hin simnau ibonchauva dingin athah in phatthei eiboh peh kit in tin, achomcha Pa koma taona hin mang kate. O lungset theng, hingjing ka Pau le ka Pathen, He Pa. Tuni pate nikho kaman nau toh kilhonin, jingkah in jong navahchoi la o bem bem in kasauvin, nathu henga jong kihoulim khomna kanei uvin, sun in jong vahchoi la sah khomna le, He Pakai, nangma thu henga kitepna jong kanei uvin, chule adang dang a kimangchan tuni lhah achaina phat chan geiya, Pakai Pathen nei umkhompi jal un Hallelujah tin namin kathangvah uve. Tujan in jong Pakai, tuchung pate kimanchahna a kathem u hi, hung kile kit, kihei kit tan, hung kile kit tauvin, ti topic kahin man diu toh kilhonin, tujan in jong Pakai Pathen, nangma lama kahung kile hei thei kit na diuva, chingtah a hinkho kaman theina diuvin, hiche Bible chang kapu mitheng Paul in Ephesia mite koma lekha ana thotna chungchang thu kihoulim ding kahiuvin, phat chomcha kahin seikhomna diuva, Pakai, nasopa, nachapu, kakam le kalei nangin mangcha inlang, ahung potdoh ding thucheng ho hi kabonchauva dinga phatchomna, phattheiboh kachan nau asohna ding tia, nang sunga panpina hin thuma hiu hingpu ka Pakai Jesu Christa mina kahung tao ahi. Amen. Sapte thuchih khat hitin akiseiyin, Sapte thuchih khat hitin ana seiyin. Hiche thuchih chun ipi ti sei em iti ahile, If I am born poor, then it's not my fault. If I am dying poor, that's my fault, ati. If I am born poor, vaicha tah a kahung pendoh le, hiti chu keima mitmo jeh ahipoi, amavang vaicha tah a kathi kha le, keima mitmo jeh ahi, thuchih ahi. Hiche proverb khat ahi. Hia chu kagel a ahile, kasopite ho, hiche thuchih hin ko tampi anei ahi. Financially, economically, spiritually, lhagao lama jong, chule eima tahsa mihem hinkho dinmun a jong hi, hiche thuchih nasei chu, keima avai kasa a kahung pen kha ahile, keima mitmo jeh ahipoi, amavang vaicha tah a kathi kha ahile, keima mitmo ahi, ati hi, ko tampi nei ahi. Hiche Bible chang tunin a isimdoh u, hiche lai mitheng Paul in Colossia mite koma lekha ana thotna a, khovah chate banga chon ding dol ana hilna a, hitin, hijeh chun iti nachon um chingthei un, kihong phauvin, mi lungbei ho banga chon hilouvin, miching ho bangin chon un, ati pa hi iga ngaito ahile, ipi atile, mitheng Paul in Colossia, Ephesia mite koma hi, hitia hi lekha ana thot sese hinte o, tia igelna jong aum da poi. Hia chu aman, khovah chate banga chon ding thudol, Ephesia mite koma lekha ana thotna aman aseina ahin. Hichun akom u chu Pathen mi ngailutna ihetthem theina diuva, khovah chate banga chon ding, Pathen lungdei banga chon ding, deisahna jal a hiche aman ana jih ahin, hia chu Pathen mi ngailutna chu iti hetna inei diu ham ti ahile, hinkho thah man ding, papset lou ding, milim hou lou ding, kingailut to ding, tot thang hoi jon bol lou ding, ahilouleh thumot sei bol lou ding kiti ho hi, mitheng Paul in Ephesia mite koma, sopite ho, hitobang ho hi Pathen adeilou ahin, chule Pathen adei chu kingailut to ding, Pathen adei chu papset lou ding, milim hou lou ding. Tulai milim hou iti teng ahile, mi tampin milim ipi ham, kisemthu milim ho, hou ding seh seh khu milim hou in igel uvin. Dimapur ka um lai in ka loi ho khat, Patkai Christian College a kana kai lai chun, Naga ho ka loi ho khat in la asem in. Hiche la semna a chun aman hitin asei in, kei a dinga ju hi ka Pathen hi ding hitam? Kei a dinga sum le pai hi ka Pathen hi ding hitam? Hilou ding ahi, tin la asei vahchoi la asem in asa in. Tulai tamjo in milim hou iti teng ahile sopite ho, papset kiti jong milim hou khat ahin. Na papsetna chu ipi ham? Sana dangka papsetna hile Pathen sanga priority napeh, Pathen sanga number one a nakoi chu nanga dinga na Pathen jo ahi. Hiti chu milim asei ahi chu. Hia chu First Samuel i vet na jongle, Samuel in Israel mite koma ana seina a, Ashtoreth pathen, Baal pathen, nahounauva kon hung kile kit un tia aman ana sam a, Mizpah lhanga twi kisun den a, kisihna hinkho aman a chu, Pathen lungsetna achan jeh a chu, aman Pathen kilhonkhompi na achanna ho hetjing theina dinga, song ana phu a, hichu Ebenezer ana sah ahi. Pathen in komun a eiumpi uve, ti vetsah dinga ana sei. Tunia jong hi, eiho a dinga, milim semthu Pathen iti teng ahile, masang laiya Daniel le aloi ho jong chu, lengpan a milim lentah, phaicham a ana sem a, ana tundoh a, hiche milim ama lim mama, hiche milim angsunga nabohkhup ahile, hiche nahou a le tia, temna ana nei chun Daniel le aloi hon, keihon vang milim semthu koma kabohkhup lou diu ahi. Ka Pathen angsunga keihon jousei pouving katin, ka Pathen a kaum jing ding ahi ati. Tunia jong hi number one a Pathen hilou, ikoipa tuni lah hin pate ho lunghang kou tivin. Eiho khu hi, Pathen lungset ichan nau ti kilhonin, kahet khel lou le in 40 val iti le kilou le, na eiho hi, ahile, haosapi loi mo. In ijat hita uve? In 42 hiu chu. In 42 lah a hi tuni lah a kahet khel lou le pate hi mi 24 bep ikai lou chu. Chulanga tou ho puma hi mi 24, mi 25. Thing ham ham hi. Ahile in 40 val kicheng a, 24, 25 bep houin kikai. Adang ho chu hoiya um tam? Igel a ahile, eihon jong, milim semthu Pathen chu ihou kha u tam ti hi, akah teng le, ilunga hung lahna jong aum ji. Kasopite ho, Vengnom houbung kana um laiya, Vengnom a meithai jat jong iphah lou lai u chu. Vengnom a meithai nikho kaman nau, alang um talou meithai ho chu, mi 39 ding ahi chu. Mi 39 ding. Ahile pate ho, eihon ingen mo le na pate hon Vengnom meithai jat jong iphah jou lou lai. Kalungdong in kei. Mi 24, mi 25 seh seh houin in bel pau hi. Ahile adang ho chu hoilang gei gam u tam ti ga ngaito a, nute ho vang hi mi 35, mi 36 vel kisim leu iphah diu katahsan in. Hia chu nute ho vang hi, ipi ham, kiloikhomna lam, chule Pathen ngailutna lam a mo, asang uva kitin kisei khel mai thei intin, hijongle, mihem min mu ding jong amaho hi akilom lom. Pate ho hi pate nikho kimang ta a, i nikho kimang a i ji i chate in, houbung mi in pate nikho te i manpi uva, ahivanga Pathen nahsah lou a i um teitei nalai u kangaito le, sopite ho, Joel themgao in vang, na lungthim un bot e uvin lang ati ahin. Na ponsil u bot e uvin ati poi, na lungthim u bot e uvin ati pa hi i ngaito le tujan a hi Pathen angsunga kile kit theina ding, tun Pathen eihon tupna neilou ahile, Satan, if there is a will, there is a way, ati. Tupna umlou a lampi um thei, lampi kimu theilou chu. Tulai mi tampin Christian hinkho kiloikhom a boipi mi tampi aumin. Ahile i boipi diu pen chu, kei hi kasochat ding hinai, kasochat lou ding ham ti pa hi boipi ngai. Vangam a kei le ka insung mite kalhun jou ding, kalhun jou lou ding ham ti hi boipi ngai. Hiti chu kiboipi talou a, boipi lou ding ding tampi i boipi u. Panna bei, panna bei. Leng Solomon jeh a chu, everything in vain. Ima jouse panna bei, panna bei, panna bei jeng ati pa hi. Tunia panna bei hi kha diu tijat um kasah ahin. Mithiang Paul in, chulai a chingthei tah a Pathen chate, khovah chate banga chon ding thudol, chulai a Ephesus mite koma, houbung mite koma ana sei ni jong ahile, papset lou ding, milim semthu hou lou ding, chule totthang hoi jon bol lou ding, thu motsei bol lou ding, thil phalou jouse a kona hi kikangse ding. Apha chu ipi ham, Pathen lungdei chu ipi ham ti pa hi i tuchah a number one a koi ding pa hi aseidoh nom jeh a, hiche Bible chang hi aman ana jih ahin, tujan in jong pate ho a dinga hiche Bible chang a kona i ga seidoh nom chu, chingtah a hinkho i man theina diuva, akhatna a het ding a kadei khat chu, mingol chu hiche vannoi leiset hi chamkimna mun ahipoi, vannoi leiset hi deikip lelna mun ahin, hia chu mingol vang chu thil tamtah in apuimang thei ahi ti pa hi i suhmang lou ding, i suhmil lou ding ahi. Channel dung i vetna ahile, ahilouleh TV vetna ahile, kong kitetna tampi akimu. Tulai kong hi i vetna ahile tu, nailam chan jong USA te in ipi ham cruise kiti vanleng po thei ding, destroyer hilou, vannoi leiset a alen penpen, vanleng jong po thei ding galsat kong ahin sem uvin. Hiche kong asem ho hi masang lai banga ipi ham, hiche, sapten Harder flag ati. Masang lai pondal chunga hi tampi pi ana khai jin. Pondal chu akhai doh teng uleh hui in, pondal chu amuk teng leh hui in amaho chu a speed apeh a, chu akitol jiu. Ahile pondal pa chu ahei toh mo le, kong chu hui in hiti ahi, amut le, amut le, hoilang khat a amut mang thei chu. Hia chu kong tol ho in, hiche pondal pa chu hui mutna langa hui in, amaho apui hoi theina dinga chu, hiche aman chu control abol ahi. Tulai kong ho i vetna ahile, machine a kona hiche pondal ngai talou. Machine in tui noiya apui, tui chunga apui, chule hat tahtah lhai thei jong kimu. Masanga ho chu i vetna ahile, hiche pondal pa chu apan lou ahile, thei lou ahi a chu. Chu pondal pa chun, amaho hi, chingvang tah a, aman, pilot pa in, ahilouleh, kong tol pa in, chingvang tah a, chu ahei le lou ahile, ama hui mut manga um ding. Pate hon jong, chingvang tah a hinkho i man lou ahile, vannoi leiset hi eipui mang thei ding tampi um ahi. Vannoi leiset nopsahna jong akimin, vannoi leiset neh le jon jong akimin, vannoi leiset chihna jong aphalou tahtah tampi aume. Tunin jong, nute pate angsunga kei le chapang lelen in black magic kabol hamin. Hiche ho chu entertainment na, tulai chihna sang ahi ta chu. Chihna sang laiya min thil tah, kichom chom mi puimang na thei, mi man na thei ding, thil tampi ahin semdoh ta chu. Hia chu pilvang tah hi, paten, hinkho iman lou uva ahile, kong tolpa in, kong ponda chunga kikhaipa chu chingvang tah a, avetsui lou a aman, hiti chu control lou ahile, puiyin, suhpui atoupui ding, hitia chu alhunna ding chan hung thei lou a, alha ding banga chu. Eihon jong, chingtah a mitheng Paul in, hilai a asei, khovah chate banga chon ding thudoh ana seina a, aman, miching ho bangin, chon un ati pa hi, hinge koima chamkim ki umpoi, hijongle, sapten everything learning ati. Lekha sim jong angahna umlou ahin kasopite ho. Ana dung khat in YouTube kavet na ahile, chapang kum 7 khat professor aume ti ahin so uvin. Ahivanga tehse lou, ateh chan geiya hi sim nge atile, asim mo ahipoi sopite ho. Hia chu vannoi leiset chihna le hetna kiholna ahi, achai ti umlou ahi. Hitobang dinmun a idin nauva hi, pate ho pilvang tah a, khovah chate banga ichon lou uva, eiho pilvang tah a hinkho iman lou uva ahile, ijiteu, ichateu in phat khat teng le, kapa hi amol tave, kapa hi alhasam tave, kapa hi ahi ti ve, ahin ti diu nikho hung nai tah jeh a chu, eiho kiging jing a, hinkho iman thei ding uva, khatna, mingol chu thil tamtah in apui mang le thei in, hia eiho chingtah in hinkho mang ute, ti akhatna isei doh nom ahi. Anina a, mitheng Paul in, hiche lekhathotna aseina a, kihong thauvin, ati pa hi iga ngaito ahile, kasopite ho. Vannoi leiset hinkho hi, sottah ging lou ding ahi, hinkho hi chomcha bou ahi. Eiho sottah dinga igel vang uva hi, hinkho hi chomcha bou. Vannoi leiset a record, vannoi leiset a dinga, ahin sao pen tah atiu. Tuni chan geiya record a um jing nalai, China gam a nupi khat, tehse nupi khat chu, ahin sot pen e ati ding. Hiche jong chu kum 120 bou chu. Kum 120 bou hinkho aman ahi. Achu vannoi a dinga hinkho, ahin sot pen e ta. Ahile eiho India a dinga iga ve ngai le, kum 80, kum 90 kiti ho hi, ahin sot lou ahi ti. Nachan sal in extraordinary kiti henlang le, ichan jala khat le ni ham khat hin kum 100, nana mu um jing le kum 100 hinkho nei ho chu mumal um ji talou, amaho chu chapang bangin akichen ji tauvin. Hia ti ho tunia hi, pa dinmun a idin nauva iga kingaito diu chu, kum sottah hing ding hipoi. Hon khat loi ti hi, kei a pat chunglang sese kiti henlang le, kum 50 chunglang hi ta. Kum 50 chunglang ti ta le, ihinkho man ding hi sot talou hi chu. Tua hi India gam sunga kum 80, kum 90 ti a le, kum 50 chunglang, kum 60 chunglang ho a dinga chu ti ngai le, kum 20 ham seh seh hinkho inei. Hiche kum 20 ham seh seh hinkho inei sung uva chu, Pathen lam ibel uva, ama a dinga kibulphu lou uva, chule iji ichaten, khonung pen, o, kapa tah hi, khonung pen le ka inneipu tah hi ti, seiphat nei chan thei uva, miho vetton thei dinga tua hi geilou lai hi. Hia chu Joel themgao in, hung kile kit tauvin, ati pa chu, eiho a dinga warning eipeh u, tuni pate nikho. Hichun, pate jouse, kum 30 val ho a dingin jong kum tampi nei tapouvin, kum 40 val ho a dingin jong kum tampi nei tapouvin, tuni nikho hi, pate nikho iman uva, i theme u, i topic u jong, kaga ngaito jeh a le sopite ho, hung kile kit tauvin ati pa in, inchen khosa isem nauva hihen lang, lhagao lama hihen lang, tahsa lama hihen lang, kiloikhom langa le ijakai jongle, hiche hin nasatah in koi einei kit u. Eiho, tu i umdan, i khandan uva kona hi, eihon lunggel phatah inei uva, chulai a mitheng Paul in, Ephesia mite koma, kihong phauvin, miching ho bang chon un, ati banga hi, eiho jong chingtah a hinkho iman lou uva le, iti nama jongle, eiho a dinga hi, iti ham, tu vannoi leiset a bon kihong pha thei lou chu, van gam a iti ikihon phat thei diu ham, tahsan umlou ahi. Hia Pathen hemi khat chun, atahsa ngailu in, Pathen hemi khat chun aji acha ngailu in, Pathen hemi khat chun aheng akom ngailu in. Sapte gospel la khat angai ngai le, aheng akom ngailu lou chun Pathen angailut lou ahi, ti vahchoi la khat ngaitah in asau. Kagel a le dih kasa in, sopite ho. Pathen hemi khat kiti chun aheng akom angailut tei ding. Pathen hemi khat kiti chu mi a dinga phattheibohna chang mipa hi ding ahi. Hia ti hon jong, mi a dinga phattheibohna chang mipa kahi nam ti hon kikhol diu kadei in. Aban Bible chang kisim kit ngai le, chang 16na chun, tulai nikho hi aphat lou jeh hin, phat kijen petcha hi kichoh un, ati. Tulai nikho hi aphat lou tah jeh hin, phat kijen petcha hi kichoh un. Hi kija sei pa kilhon in, tu jingkah in kipa thu kahin sei in, eiho jong houbung secretary pu in ahin phongdoh in, eiho church sunga, eiho houbung sunga, i khosung uva couples camp, ahilouleh nupa camp, nupa revival camp um ding pa hi kaga gel a ahile, kakipah mama jengin. Tulai Pathen thu in kiti sopite ho, masang lai a ipu ipa teu evangelist ho voluntary a hung lai u, ahilouleh ipu ipa te khang a chu Pathen thu hi free a kimu ahi. Tulai a Pathen thu kiti hi sana dangka lut lou a mu um talou, thil mantam cheh, mantam cheh teng phat khat teng le Pathen thu hi ijah thei louna nikho hung um ding ahi. Tua jong kipan cheh cheh ta chu. Lockdown hung hile, idei banga jong Pathen thusei kimu jou talou, idei banga khosung mi kichat thei talou, hiche bena ahile, kipan thupa gospel jong hi mantam cheh, mantam cheh cheh intin, phat khat teng le min, nang Christian nahi em ati nikho hung um ding ahi. Teng le chun, ikilep ding u ham, kahi ti uva genthei thoh ding u ham, hitobang nikho hung thum nalai ding ahi. Hia tua nupa camp inei na ding uva jong hi, number one, chate ho koma temna kahin nei nom chu, chate hon nanu napa nangailut na ahile, nanu napa jong vangam a nakilhonpi nom ahile, nanghon jong nute pate phatah tah a chulai camp a apan theina dinga, in langa pan nalah ding u, nute pate thusei ngai ding u, He nu, he pa, nangni phatah a najao ding pou le, keihon in langa bol thei thei, bol nge ti a hi pan ilah diu chate ho koma. Number one temna kahin nei nom ahi. Chule abana nu le pate hon jong tu chunga hi chan phatah chang hiuvin. Kou kit jongleu hen, ijat he khovei lam teng jongle, houbung in program chom chom hung kinei intin, hitobang ipi ham nupa camp ho jong hi kimu jou lou maithei ahitai. Hia chu phat le nikho umdan hi kisei thei talou. Phat kijen petcha hi eiho a dinga opportunity, eiho a dinga phat kilem pa hi matchah ahi a, hiche hoitah a pan ilah diu, nu le pate jouse. Hiche ni ni le thum seh seh chu insunga cha le nao jeh a gentheina kithoh jongle khoh poi. Hia chu mitheng Paul in alekhathotna hi vet ji ahile, kathi jongle Christa dinga ati pa hi, kahin jongle Christa, kathi jongle Christa ati pa hi, iga ngaito ji ahile, eihon khatvei seh seh jong genthei kithoh ngap ta ji lou. Ken jong kasei sei vang ahi, Molen program hung na ding ahi, ijat le kakichat tam, kakichat nau ahi, kasei doh nom lou. Ka inneipin hesoh tan, pau hi ameisan val e ti, tujing ka in jong amu jouse, police amu ko ko la mo kichat chat ne ati. Hilai a kihung teng jongle, number one, VD, police ho sanga VDF ho kichat ni chu. Apiang rifle 303 choi ho kichat jo ni. Ai bol thei lou vanga sum demand ha bol behseh ji jeh uva khu thei nom umlou chu. Ka inneipin vot kakichat pon kakichat pon ati dan a chu. VDF ho khu imu pou pou le, ipi ham mi matna ding hol ta le le in tin. Hia chu VDF ho hi mun tina hung din ji teng le, ining lai kihel ji a, akah teng le, ei, um te kiti ji a, igal tol lai chana, ka inneipin, na meisan vale, ahilou na kicha se vale, ei ti ji. Chu kaga sei lon sopite ho. Genthei thoh ding pa hi, ithoh lou ahile phattheiboh kichang lou chu. Hia chu Bongleng kung in kagenthei thoh hi khonunga phattheiboh kachanna tua in thupi tah a kachen ho hi, masang lai a kathoh genthei lou a tunia hi building a kachen lou ding ahi. Masang lai a ken thoh gentheina kathoh tah jeh a tunia hi building a cheng thei kahi. Pathen phattheibohna chang kahi ati pa hi, eihon nikhat cha genthei thoh kingap pe ji lou. Lhagao, i lhagao sochat ding pa hi kikhohsah ngai. Ka inneipi in keima sochat dinga na atong thei poi, thil vang eihil thei. Ahivanga kasochat ding pa chu, kei le kei kakihambol lou ahile, ama taona jeh a chu keima langa hi mo sochat jeng thei kahilou ti chu. Inneipu jong chu tima, inneipi jong chu tima ahi. Hia chu eiho kihambol tah ahi. Panlah diu tuchung kem ding ti hi, taona toh thu in, hoitah in panlah u teuvin. Ahi dia jong nute pate ho, tuchung kem hi speaker ho a dinga hi kipana pentah chu, langkhat a lhagao mat le mat lou thu chom ahin, mi atam teng ahile speaker ho kipah ahi. Athao nom ahi. Mi alhom teng ahile speaker ho hi athao se ji ahi. Hichun, eihon jong speaker nu le speaker pa i kithopina thei penpen chu participate kibol. Hilanga houin khat tah hin kai uva, boi lheh jongle, ni thum sung, ni li sung seh seh a dinga program hoitah in kisem to chen u tivin. Hoitah in tuchung hi, taona toh thu in pan la le, hi langkhat a chu, mi achi athep pa chu Pathen manchah apoh ahi. Pathen amanchah teng le, mingol teng khat jong chu, nanga dinga phattheibohna minu mipa hung soh ding. Hiche na dinga taona hoitah iman ding u ahi. Hia chu mitheng Paul in phat kijen pet cha hi ati pa hi ivet nai le sopite ho. Tulai nikho hi apha tapon, tulai nikho hi ivet nai le, tua hi eihon phailang ho kitin phailang hon thinglhang lang aphatai kiti kit ahin. Hia chu agilou pa thilbol theina pa hi phehphu um jeng ahi ta. Tua hi second wave akiti. Ahile konkhat lon Churachandpur lang third wave lhung ngap ngap hitam ati kit in. Hia chu chi dammona pa hi tia hi aban man a kitol chi bei jongle achom khat hung kit ding, attack eibol kit ding. Boina, boina, boina hi jeng ahi. Ti ngai tah tah te ho jong. Tani jong khat in jong KBC a nungah ninga, KBC a senior pen pen jong nahi in, ningkum kum masa in a pension tan. Aman jong positive ahung hi in, ni 10 val jen a kijen in, ahung damdoh tan, ahile phulou helou in, alupna ahung thi kit tan. I ngaito le ama jong nungah nalai retire ta, apa toh ama seh seh cheng ahi, anu athi tan, apa jong tehse tan, tua apa jong penpi dang jong neipon, apa jong koi iti jen ding seithei lou. Hinkho umdan hi nai le seithei pon. Hia chu, tulai tah jong hi, hi jingkah chun, eiho, Gambih Secretary pu, oi Pu Seilen, ama jong positive ahung hi. Ahile keiho, Gambih office kaboipi u ahi. Ama jong niseh le ahung jin, abana, amaho Central Church New Lamlen a Mission Secretary hin. A insung a box songa che kit ahi. Ahile goin thoh le ahung dammo tan, hichun positive ahung hi tan. Ahile positive ahi chu hospital muna apui u le, a lungs a chop hi 50% damage ahi ta, ase ahi ta in ti. Ama jong ahung lel che, ahung lel che chen, akah teng le oxygen hi liter 5 akhai uvin, akah teng le liter 10 ahung lhing kit in, chun akah le fluctuate, hitia hi kg nem ji kal ji ta hung um jeng. Ani chun ahung doh in. Chun ahung lhun lhun in, jing jingkah in phone in bol in, Pastor pa, kahung doh te, nangho taona jal a hi, hichan chan gei kahin le tua jong hi, ni 10 lang kachang seh a kaum nalai ding, isolate eibol, insung mite koma eiumsah lou lai ding, ati kit in. Agenthei dan dan chu ve nai le, langa atoh ding thang ding tampi mama lawyer ahin, chule case aboipi ding ho tampi um ahi, angah in, insunga mipa ahin, aji acha chunga mopohna, insunga mi upa hina, houbung sunga mission secretary ahin, atoh tampi um ahin, Gambih sunga jong Gambih secretary ahin. Atoh atham ding tampi um laiya, hitia ama Mi 10 val free a um ding pa chu aga ngaito le, apotna mama jeng ken jong, len, taona kahin kop ding nahi ve. Hapan hung pangin, damtheina than, nam dam thim tah a, Pathen koma taona ipan ding ding ahi tin kana seipeh in. Sopite ho, hiche kasei lona chu, eiho chunga chunte, thuponte katina ahipoi, phat umdan hi seithei tapoi. Hia chu phat kijen petcha hi eihon eima a dinga kigel uva, i insung uva dinga igel uva, phat kilem inei hi Pakai a dinga imanchah theina ding uvin, Pathen koma kile kit leu hen, Pathen in eiho jouse a dinga bolmo aneipoi, ama i um teng uleh pa lolhing iso ding u, pa mantam iso ding u, chule Noah le insung mite banga, vangam chan geiya, nang le kei panlah jeh a, iji ichate hon jong, mipa te in katon teng uleh, eiho jal a amahon jong, vangam chan geiya kilhon na ding uvin, tuni pate, alamvai ho jong kile kit u tiuvin, chule ahat ho jong ihat be cheh in Pathen kom bel u tiuvin, Pathen a um jing leu hen, Pathen in bolmo aneipoi, Pathen in ibonchauva ding phatthei boh peh tahen.